Pano kwimbira bantu pano panjolomole trading center zozivai constituency kuno kupena kwimira amwaika membere zona dinzanga maiso chikadzula pali kwimbira likulu kwambiri anthu oneka kuti ali ndi chidwi mafumu ndi anthu awo padzadza kwambiri ndi pa trading center inde komano pali anthu ambiri kwambiri onena kuti ali ndi chidwi kuti akumane ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Chakwera amve atengera chani kuchoka mu September muno kukafika 2030 Dr. Lazarus Chakwera wakonzera chani pa nkhani ya chitukuko ndi chidwi chimene ali nacho ndi chimene chocho anthu akunoko kwa Kambilonji. Tokoza kwambiri amene tokana watu Isaac Jali amene dina yetu kuno boma la Ntcheu pano nditu ndi pa Kambilonji trading center pomwe president wa dziko lino wafika kale nditu kuti achite msonkhano kupitiriza misonkhano ima kwa mema wanthu kuti akavotera president a Chakwera akavotera phungu a chipani cha MCP akavoterenso tu makansala a chipani cha MCP. Kani yake tu ulendo umene wakuchisankho cha pa 16 September 2025. Namo nditu ima aenda maboma osiyanasiyana kukumana ndi anthu osiyanasiyana kuno ku Ntcheu akuyangana za anthu 152,000 omwe alembesa mkaundula amene iwa voti chaka chino kuti akaponye voti pa 16 pano 2025 pa 16 September. Choncho la president awalandira tu ndi mkulu oona za mayi chigawo cha pakati awende nalumo komanso tu inkosi yamakosi gomani yachisanu kulandira president imene akufika pano pa Kambilonji trading center zozivai constituency mboma lino la Ntcheu. Apa president kugwirana chanza ndi mafumu osiyanasiyana pamene akulunjika tu galimoto yampana denga kuti akhule kukhimbira wanthu lomwe tu lasonkhana pano manja mwamba manja pali magule osiyanasiyana pano kuno pachanguzani kuchingoni komanso kuno gule wankulu alipo kuno nyengo kunena nyengo Isaac ili bwino dzuwa labwino sukuli mphepo so ayi koma nyengo yabwino kwambiri zona ndi nyengo yabwino zanga maiso chikadzula wafotokoza kuti konkononso kuli gule wankulu kukoneka kuti anthu amakhalira limodzi bwinobwino angoni komanso achewa kunonso zanga Isaac Jali Mozambique pafupi Mpaka ananena kala president kuti ali ndi ubale kwambiri dziko mali ndi ubale kwambiri ndi dziko la Mozambique timayenderana choncho ubale wake umenewu ngati anthu akuyenderana zonse chitunga chitukukoso zopita pasoko kwambiri kwambiri zona dinzanga maiso chikadzula anafotokozanso a president pa Lizulu kunena kuti iyayi chifukwa chokuti nsika ndo otchuka wakhala nsika otchuka kwambiri nthawi yayitali komanso chifukwa chonena kuti trade malonda amachitika malonda osiyanasiyana akulu kwambiri pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambique chifukwa cha nkhani yoyandikana imene kuinenayo a president anena kuti ayi panopo pa Lizulu pofunika kuti mwina tiyikepo katawuni kakang'ono chifukwa cha ma volumes of trade amene amachitika pa nsika umene uja wa Lizulu. So kuyandikana kwa Malawi ndi Mozambique ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, chinthu chimene chikuyenera ndithu kuti kulimbikitsa ubale wa anthu amayiko awiri. Tokoza kwambiri amene tokana watu Isaac Jali amene naye kuno mboma la Ntcheu. Apa tupekeni manja mwa Deus Gumba omwe ndi mkulu okonza misonkhano chipani cha MCP komanso nduna ya zamalo kuti ayendetse msonkhano onsewu. Akuluakulu ku National Executive Committee landira ulemu amene mwamina regional chairman mama wende na rumo ngati regional chairlady committee yonse ya region landira ulemu mapade adera DC watu kuno ku Ntcheu asenzani landira ulemu bwana mwafika kuno kumma kuno ndidera la gogo ainkosi mpando ni matintelo kuti mwa ndondomeko yake gogo ampando alandire na president mukana ubwanji kuno kumadzulo kwa Ntcheu nthawi yanu gogo mmanja mwa gogo kuti bu ulemu upite kwa inu a president a dziko lino la Malawi Dr. Chakwera. Ulemu upite kwa amayi afuko mayi Monica Chakwera. Ulemu wina upite kwa olemekezeka Richard Chimwendo Banda amene ndi nduna ya maboma ang'ono komanso secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu wina upite kwa atsogoleri onse a chipani onse ogwira ntchito mboma amene tili pakati pathu pano ma group village headman mafumu amayi ndi abambo. Choyambirira mundilole ya president kuti ndikulandireni kuno ku Kambilonji. Ife anthu akuno ku Kambilonji ndife okondwa kwambiri chifukwa ngakhale kuti programu yanu ndi yothinana siku la lero
koma ife tachita mwayi kuti kuno mwadzafika. Sindikudziwa amene akukumbukira pano kuti apresident adadzafika soliti kuno. Potero mutikhululukira tikapochola chimwemwe chodzaza saya. Chachiwiri ndikufuna ndikuthokozeni apresident chifukwa cha zitukuko zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika kudera kwathu kuno. Kuno timalima koma nthawi zina mvula ikachuluka kapena ikachepa zinthu zimasokonekera. Inu mumatikumbukira ndi chakudya. Pachifukwa chimenechi tikuthokozeni kwambiri. Kupatula nkhani ya chakudya mwatithandiza ndi mtukula pakhomo, mwatithandiza ndi feteleza otsipa mtengo. Kuno timayamika kwambiri zinthu zimenezi. Ngati anthu ena amangoziona kuti basi boma likupereka katundu otsipa mtengo, kunoko sitili choncho. Chifukwa chake ndikuwuzeni apresident, kuno ngati dera lonse lino, dziko lonse lino likudya, dera lake ndi linolo. Chifukwa china ndingathokoze kwambiri ndi chitukuko chimene chabwera kudzera ku ngongole za bungwe la NIFI. President Ntcheu muno apereka 2.7 billion. Pa 2.7 billion actually apereka 2.1 billion. Pa 2.1 billion 1.7 billion yabwera kudera kwanga kuno. Ntcheu ndi number 1 mu dziko lino la Malawi kulandira ngongole zimenezi. Kutanthauza kuti dera langa lino ndi number 1 kulithandiza kuti lithandize ndi ngongole zimenezi. Ndithokoze chifukwa chakuti Ngwenyama atakupemphani kudzera mwa CEO wa NIFI inu munatimvera ndipo anyamata a NIFI abwera kuno kudzatithandiza ndi ngongole zimenezi. Ngongole zimenezi kuno zathandiza kwambiri. Kupatula chimanga kuno timalima mbatata yakachewere, timalima nyemba, timavutika nkhani ya madzi pakatipa. Kuna president timalima katatu pa chaka, kuno sitipumayi. Madzi timavutika kuthirira, kalekale timakumba mizere kulikulu nthawi zina kumati phaso kuti muzidutsa madzi. Koma ndi ngongole za NIFI tagula mbewu ya chimanga, nyemba, tagula mbewu ya mbatata, komanso mapampu othirira madzi. President ndikukupemphani kuti zimenezi zipitilire ndipo anthu akuno ali nanu limodzi kuonetsetsa kuti tikupitiriza kupindula kuposera pa 16 September 2025. President mumakamba za ndondomeko ya ATM imene mumakamba za ulimi, mumakamba za zokopa alendo, komanso mumakamba za migodi. Ndakamba kale apa za mmene Ntcheu makamaka kudera kwanga kuno ikukuthandizirani mbali ya ulimi. Ndikufuna ndikukumbutseniso kuti kuno kuli migodi. Kupatula ku Ntcheu yonse ino kuti kuli migodi, kwathu kunonso tili ndi mgodi kwa kuchimwadzulu uko. Mgodi umene wa president ngakhale kuti ngwa zaka zambirimbiri kunoko sitikupindula kwenikweni. Ife timapempha president kuti ngati pakakhale ndondomeko zakuti anthu akuno azitengana umbali pomafumpha miyala imeneyi, kaya nkumatithandiza kuti tikagulitsa kuti anthu akunonso apindule. Munjira imeneyo tidzathandizira nawo kuti titenge mbali pa masomphenya anu a ATM. Tikalima mbewu zimenezi timavutika nazo kugulitsa. Tili ndi misika itatu ya Admark. Wina uli kumbuya kwanuko, iwiri ili kutsogoloko. Misika imeneyi yamba kuoneka ngati bwinja. Koma ine ndikumva kuti mukudzutsanso Admark. President tikufuna tizione kuno. Tikalima zinthu izizi inosatipatsa nsika ndiye kuti zativuta. Chomalizira president, zonse tikukambirana panozi sizingalongosoke ngati msewu wathu uli mmene mwaoneramu. Mwina tithokoze chifukwa cha otisakudziwa kuti mukubwera munatitumizira tractor kuti ipale, koma mudakadusa miyezi ngapo yapitayo sizinali bwino. Msewu mudawuyamba kale, tikupempha kuti muumalize. Kaya ndi lero, kaya ndi pa 17 September, koma president tipempha kuti mutimalizire msewu. Amati mwana osalira sampatsa bere. Tikapanda kunena zimenezi ndiye kuti ine kuno ndi anthu anga ndidziti anthu anuwa andivuta kulera. Ndi mawu amene wa president ndikulandireni
khalani omasuka kudera kwanu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri m'manja mwa gogo. Zikomo kwambiri dzanja pamwamba kwacha. Bwana President, munthawi ino mundilole ndipereke kwa Secretary General agwirepo ntchito ziwiri zitatu komanso akhala ndi ulemu okupemphani mwachita address anthuwa. Zikomo kwambiri SG. Bwana President, mwayenda ku Ntcheu kuno koma nokha mwaona kuti kwa Kambilonjo akulandirani kuposa madera onse. Anthu abwera mwaunyinji pano. Anthu awa abwera chifukwa chakuoneni amve mawu anu. Ndi choyamba mulandire ulemu wanu Bwana State President Dr. Lazarus Mpaka Chakwera. Mayi wathu wafuko Mayi Monica Chakwera mulandire ulemu wanu. Ngwenyama Inkos Yamakos Goman 5 amene mulipo mpano landirani ulemu wanu. Komanso inu Senior Chief Mpando. Bwana ampandowa awanalakwitsa madera TA koma mwakweza ndatsala ndine kuti ndzabwere ndzasinthe icho avalacho chibwere cha Senior Chief. Mwakweza ngati mwana wanu powalemekeza ndi ntchito imene akugwira. Tuli tikuthokozeni bwana. Komanso mapadera kuno mwafika kuli mafumu a business ochuluka amene anali ni mawu aliyense kuti ayankhule koma sizingatheke. Amene awayankhulire ndi mwana wawo amene amsankha kuti apitirize ntchito za chitukuko Mwayi Kamuyambeni ndi amene ayankhule. Koma ndisanatero bwana Senior Chief Mpando ayankhula mawu angapo. Inu manifesto yanu mwanena kuti nifi yathandiza wanthu koma mutaunikira mwati muonjezere nifi kale banki kuti kuno amene anatsala nawonso alandire. Kuno kwa anthu odziyimira pawokha aliyense amafuna adzigwiragwira azichita zake zopempha kuno anthu sazifuna. Nde inu mene mwangoti nifi banki nde kuti kunoko akuti kwaperekedwa 1.7 billion. Nde kuti mujamati nifi kale banki pafupifupi wina aliyense kuno bwana athandizika kuti chakudya chimenechi adzidya kuno adzigulitsa mawanja wawo na mapita patsogolo. Chachiwiri bwana ine ndithokoza zina munena nokha ndalama zimene mwayika za msewu zoti mmalizire msewu umenewu uthandiza kwambiri chifukwa constituency ino bwana olo mtati muyende 50 kilometers mudakali mu constituency yomwe ino kuli mtunda wautali ndipo msewu wake ndi ovuta omwewu mpaka na kumneno koma anthu awa ngoti olimba amayesetsa kudziyimira pawokha. Your Excellency, ndimawawuza wena musanafike kuti inu ndi amene mwathetsa imfa za anthu achaubino koma inuyo mwakwanitsa kupanga zimenezo chifukwa cha voti imene anthu awa anakupatsani. Boma la DPP mwachidule boma limene amalamulira Peter Mutharika lidachita zosakhala bwino kulekelera anthu nkumwalira anthu oposa 189 achaubino koma inu mutatenga mpando ngati president palibe wachaubino olo mmodzi wamwalira. Izi zimene ife timayamika. Komanso tikapita pa tsangano bwana mukukonzanso msewu. Tikapita kwa Kampepuza mukukonzanso msewu. Tikapita dziko lonse la Malawi mukukonzanso msewu. Chomaliza chimene ndimati nkuthokozeni pano pali aphunzitsi amene moyo wawo wonse sanakwezedwe akuti zikomo nthawi ya maboma mbuyo aphunzitsi samakwezedwa koma lero aphunzitsi oposa 39,000 akwezedwa mulamuliro wanu. Your Excellency, Mulungu yekha adzikudalitsani. Ine ndiwapemphe abale wanga muli apa wena abwera kuno adzikumba kuti ine ngwa kuno ine ngwa uyu president wa dziko adzikhala ngati mzimayi adabereka mapasa adzigona chokhadama uyu ayamweko uyuso ayamweko. Moyo wa Chakwera ni moyo ofuna kuti dziko lonse lithandizike. Inu abale anga kuno musatekeseke mpatseni Dr. Lazarus Mpaka Chakwera vote pa 16 September kuti chitukuko ichi cha msewu chitukuko cha nifi chitetezo cha albino chikhale m'malo mwache. Ndiye ndisati kuyankhula kwakoma pali mwana wanu Mwayi Kamuyambeni amene wanyamula mbendera ya Malawi Congress Party koma kwenikweni ndicho cholinga chopititsa chitukuko patsogolo kuti Mwayi pereka moni kuno pamaso pa president. Zikomo. Kwacha! Tipange kwacha wamphamvu pangolina lipati. Pangolina lipati.
Ona pangolini, ona pangolini, ona pangolini, ona pangolini. Chifukwa ndimanyada akakhala kuti bwana kulibe, timayimba ona kadzimaso, ona kadzimaso. Kadzimasoyo ndineyo. Chifukwa diso langa limayang'ana chitukuko chimene Bwana andituma kuti ndichiyang'ane. Bwana mulandire ulemu wanu, Bwana State President wa dziko lino la Malawi, kuyambira nsanje tuchitipa palibenso. Mulandire ulemu mayafuko, mukangopezeka yapo mitima yathu imakhala pansi, imatimayo alipo mwepo. Komanso mulandire ulemu inkosi ya makosi Gomani 5 amene ndi tate wathu wadera lino, watsidya lino. Mulandire ulemu inkosi Mpando, komanso makosi onse amene akulondolani. Ntchito yanga Bwana ndiyochepa mu tsiku la lero. Gawo loyamba ndimafuna ndikuthokozeni Bwana chifukwa cha masomphenya anu amene mwapangitsa kuti dera la Tawamvani liyime palokha. Poyamba Tawamvani idaphatikizana ndi uko, mapeto wake chitukuko chochuluka chimapita tsidya linalo. Lero Bwana munachita yakhula nokha, munena kuti anthu akutsangano ndikufuna ndisinthe maonekedwe atsangano. Lero Bwana mwasonyeza chikondi chanu pobwera pano kudzayitana anthu osewa ndi kuwapatsa moni. Gawo namba 2 Bwana muchanenera mfumu waja kunotu nkhani ya Ntcheu ndi nkhani. Bwana anthu ali apa, ngakhale mwana wang'ono ali ndi munda, ngakhale mwana wang'ono amafuna fetereza, ngakhale mwana wang'ono amafuna kulima, anthu akutsangano sadalira zolandirayi. Koma anthu akutsangano amadalira kugwira ntchito ndi manja wawo. Lero mwatipatsa nifi yoposa kwina kulikonse. Fetereza Bwana akutsika tsiku lina lilonse. Fetereza Bwana mbewu tikulandira, ngongole tikulandira, kena kalikonse tikulandira. Timafuna tikupempheni Bwana kuti mupitirize. Bwana malo mukuwaona wano, madzi olo boho imodzi palibe. Kudali madzi uko, madziwo adaumiratu. Amachoka pano anthu nkulowa Mozambiki kukatunga madzi achipwitikizi nkulowa nawo Malawi kudzamwa madzi kuno. Bwana ndikupempheni, ngati kutakukomerani Bwana, pasanafike pa 17 anthu yawa aone kuti Bwana anali pati kodi anali pano. Nkhani ya madzi Bwana, nkhani ina Bwana muchanenera mfumu muja, anthu watu mukungu aona amene akhaliramo abwera chifukwa cha chikondi cha Dr. Lazarus Chakwera. Koma m'manyumba mwawo chakudya alibe anthuwa. Bwana monga mukuchitira popereka chimangapo ndi apo, tawonjezani, nkuonjezanso kunoku ku Tawamvani, kuti anthu yawo pa 17 popita okavota tambala atalira akakumbukira kuchoka pali tambala kuti chongu. Bwana Ntcheu muchandanenera muja, kutsogoloko timatulukira mpaka na kwa Phalula, koma kuli mtsinje umeneko wathava. Bwana Fred uja anatichotsera bridge atimangira, koma kungoti amalize kukukhala kovuta. Tinapita umeneko ku kampeni mpaka na tinakagwera m'madzi. Bwana ndikupempheni anthu akumeneko achitochoka pansi kubwera kuno 70 kilometers kutsenena kuti chonde musachoke wosapempha Bwana kuti Thava bridge ayimalize, chifukwa inu ndi mwini wake wachitukuko. Ambuye akudalitseni Bwana, ndisakutalikireni mphamvu. Zikomo kwambiri. Sonolo ku parliament kuti kapumako ife kuyankhula uku, kuyankhula koolirira anthu ake, ndikupempheni anthu inu pakati pa 16 September timasoweka mtumiki wopezeka kwa wanthu okonda wanthu. Ine ndikuwadziwa, ndakhala nawo ku parliament mbuyomo, ena adawataya koma chitsime chimadziwika kuya kwake chikatani kodi. Ndiye uyu mwayika muyambeni
mbiri zake mukuzidziwa, amapezeka kumudzi, amagwira ntchito. Nthawi imeneyo dera linali lalikulu pano amduliranso chitukuko chidutsa mwa iyeyi. Mukamuona iyeyi kumbuyo kwake kuli Chakwera. Koma kuti iyeyi chitukuko chiyende bwino, number 1 pa 16 September Cisco komamawa musabwerere mbuyo, mumvere ina anthu inu. Wina kakuna mizani kuti angathe kuwina akunama. Amene akuwina pa 16 September pangolini wake nduyo Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Kachongeni pa Chakwera, kachongeni pa tambala wakuda, kachongeni pa mwaika muyambeni. Your Excellency, ndikupempheni ni mawawa kuti mutiyankhule mama wa uno. Zikomo kwambiri bwana, zikomo. Kwacha okondedwa, poyamba ndipereke bayeti kwa Ngwenyama, inkosi ya makosi Gomani wachisanu, komanso inkosi Mpando amene ndi asinyo chifi kuno, angakhale mwambo ochita zimenezo sunachitike koma mapepala wake adasayinidwa kale. Ndikuthokozeni mafumu onse mwakhala uko, inu nonse amenenso muli maimpi wa inkosi ya makosi Gomani. Ndithokoze chifukwa kuno ukambilonjo naza ine sikoyamba bwerako yaye. Siku lina ndayima pamsewopa upempha voti yanu. Chaka icho ndipo chifukwa cha voti imene ija yanithandiza kuti zinthu zina ndi zina tiyambe kuzilondola mwakuti zitheke bwinobwino. Ndipo agogo wadandaula pano akuti nkhani yayikulu chifukwa kuno timadalira ulimi, aliyense akudziwa ngakhale patsangano paja katundu yense amachokera kunoku chifukwa amalima katatu kuno, salesi kuno amalimbikira ntchito mpake kuti wanifi wapereka ndalama za nkhaninkhani, koma sali yense amene walandira nawo ayi. Alipo bewena ngakhale pa trading ngati pano amene afunika ngongole imene ija nayonso itapeza chifukwa wenawo sakufuna ndalama za nkhaninkhani, angofuna kampamba kuti ka business kawo kachoke apa kafikeso level ina. Ndiye magulu ambiri azimayi ndi achinyamata amene sangachite ulimi monga ukukambidwira, ulimi umene ndi wofunikira wamthilira, koma osati wongochita chitsime, koma wamthilira wokhala ndi mapampu akuluakulu. Ndikuyamikeni chifukwa inu mumadyetsatu si Ntcheu yokha, mumadyetsa Lilongwe yomwe, mumadyetsa ndi Blantyre yomwe, chifukwa anthu amene amabwera yapa kudzatenga katundu ameneyi kuti awathandize pa moyo wawo ngakhale m'mahotela ndi kuno kwa Kambilonjo. Ndiye ndikuthokozeni kwa basi ino inkosi Mpando chifukwa anthu awa mukuwathandiza, koma ndikudziwa kuti vula kagwedwe sidagwe bwino, ndipo chifukwa cha chimene chonso njala imakhala pakati ngakhale anthu ena akuthandizidwa. Nchifukwa mwapempha kuti ayi mtukula pa khomo tithandizeni, manambala awonjezekerepo, chifukwa idakhala programu yotina kuti anthu azipeza polilira, azipeza pogwira ngakhale nthawi ikakhala yovuta ngati imeneyi. Ndiponso kuti kuno tithandizane chifukwa si ulimi wokha umene uli pachimake, koma nkhani ya migodi kuno tere kubwadzulu kuja ayi ndithu mpaka natu pano ndikuze nkoni kanthu kena. Wamkulu wa malamulo kuyambira chaka icho adayamba kulondola nkhani ya zinthu zimene zachitika kuno ndi marubies wonse waja, miyala ya mtengo wapatali imene anthu ena mogwirizana ndi anzawo amangolanda anthu kuno, koma anthu kuno wosadziwa phindu lake. Nkhani imeneyo njamilandu, ndipo attorney general akuilondola, tapita kale ma stage ena
chifukwa kuno anthu sadathandizike mpang'ono pomwe. Ife sitikufuna za migodi zodyera masuku pamutu a Malawi ane ake dziko. Mulungu adatipatsa zimenezi bwinobwino nchifukwa yake atasintha malamulo okhudzana za migodi, tayikanso kampani yokhudzana za migodi. Tili kulumikizana kuti tizikambirana bwinobwino ndi anthu amene amachita za migodi kuti pazikhala mgwirizano woyenerera ndi wovomerezeka. Nzoonadi kuti zinthu zambiri zimangolandidwa nchifukwa yake ngakhale za ulimi zomwezi pomwepa pa maliketi pa tikapanda kukhazikitsa msika wovomerezeka bwino muja amachita wadimaki, azimayi athu akuvutika chifukwa tomato nanga akuonongokera ukapanda kugulitsa. Ndiye wena zimakhala ngatinso zochita kutchera dala kuti ukazingwa ndiye kuti zikuonongekera angokulanda iwenso ungopereka kuti nanga nditani. Azimayi athu alimi athu akuvutika chifukwa cha machidwe a mtundu umenewo. Tere kupaganizo wonena kuti tsopano tiyike ma warehouse oti zinthu zizisungidwa zikhoza kusungidwa, tomato wana akhoza kusungidwa ngakhale mwezi wathunthu asanapeze msika kuti katundu asaonongeke, zolima zathu zisaonongeke. Koma nkhani ya migodi idatikhudza kwambiri chifukwa Ntcheu ndi boma limodzi kumene za migodi zidayamba pakale koma zinthu zake zosalongosoka. Ndipo pali pano tili pa milandu kulondola nkhani imeneyo, ndipo boma lino limene lakhazikitsa zimenezo kuti ilondoleni chifukwa sibwino kuti anthu azingovutika pamene zinthu zawo zatengedwa kwa mopanda dongosolo. Msewu mwatchulayu agogo ndi nkhawa yanga uyambira kalekale, ndipo konse kuja watchula kuti mukayenda motere mkatani ndayendamo menemu kaviri konse mpaka ukafika msewu wa M1. Koma ndikudziwa vuto lake, ngakhale kuchokera ku Mwanza kupita kuneno ndikudziwanso vuto lake. Wena ayamba uku MDF imene idayamba yapa lero tachita kuyika mu budget kuti ntchito iyi imalizike. Ntchito idalekera panjira chifukwa chakuti panalibe documentation yabwino yokuti anthu akhoza kuti ndalama izi ziperekedwenso ntchito ipitilire. Tere ku zili maganizo athu akuti zonsezo zimalizike tikatsegula chonchi msewu wodzera kuno kumadzulo parallel ndi M1, ndiye kuti Malawi adala kwa basi chifukwa kuno nkolemera, kuno kuli chuma sizokhazi za ulimizi koma ngakhale zimene tatchula za migodi. Chifukwa chake tifuna mudziwe kuti boma ili layika ndondomeko yokhazikika. Ife tikumanga chitukuko chakuti chizikhala cholimba. Ana wathu adzukulu wathu aliyense adzakondwere nazo zimenezo osati kungoyerekeza chabe ayi. Ndipo tili nchikhulupiriro kuti inunso mukuona kusiyana kwake ndi zina zimene zinalipo kumbuyoku. Ife tifuna aliyense atetezedwe. Kuno kumalire kuno tufuna mtendere chifukwa anzathu aku Mosambiki na abale wathu malirewa tere mukumbukira nthawi ije kutavuta ku Mosambiki konse kuno kukambilonjo kudadzala makampu abale wathu adabwerera kwawo. Tidawasunga bwino chifukwa chakuti ife timakhala bwino na abale wathuwa. Wena woyipa akakhala awiri atatu amangofuna wononga mbiri ya anthu ena wonse pamene wena wonse sizakhudza. Tisalole kuti anthu achisawawa, anthu amene ntchito yawo numbanda, ntchito yawo ndikuba, ntchito yawo ndikupha, ntchito yawo ndikuononga azikhala ngati ndiwo watsogola pamene nonse kuno ngakhale kumangoni konse chimene timafuna ndi ufulu, timangofuna mtendere. Ife tikulalikira za mtendere wosanyoza wina aliyense, wosachita ndewo kapena nkhondo ndi wina aliyense. Ngakhale nthawi ya kampeni ngati ino ikhale nthawi ya ufulu wakuti aliyense amasuke akaponye voti monga mwakufuna kwa mtima wake, kusankha presidenti, kusankha MP, kusankha kansala. Kuno tidachita mwayi tsopano chifukwa uja wamayima akuti ndamwayi koma ukamba za mwayi wokuti tiliso ndidzozi mvayi ngati constituency yoyima pa yokha ndiye amene akuyimirirayo ndiye mwayi kamuyambeniyo.
tsono zimenezi tisazitenge ngati zinthu zachabechabe ayi, ndi zinthu zimene zithandizire chifukwa ngakhale constituency development fund imeneyi tayikweza kuti ikhale pa 500 million. Zina ndi zina zimene tikhoza kutha mconstituency zing'ono zitukuko tikhoza kuchita, kuphunzitsa vana vathu, kuphunzitsa aliyenseyo, kuperekeranso thandizo m'madera amene akufunika thandizo la msanga. Panopa ngakhale magetsi alipo koma madzi pano ni vuto, limenelo ndi vuto lokhazikika. Ntcheu yonse madzi ndi vuto, tayamba kale kuisova nkhani imeneyo kumeneko, ndipo tifuna kuti kulikonse kukhale madzi aukhondo chifukwa matenda wena ngopewedwa. Chaka icho dziko la Malawi lakumana ndi ngozi zosiyanasiyana. Ngozi imodzi inali mmene kolera idafikira dziko lonse ndi madistrict onse Malawi muno, zinthu zoti sizinachitikepo ayi. Ngozi zina zimene zaononga mabridges ija timachula macyclone ndi wena, komabe monsemo Mulungu sadatitaye, sadatilekelere, tikulipo pano chifukwa chakuti Mulungu akadali nanu cholinga, ndi kuti ifeyo tikhoza kupitiriza chitukuko chimenechi patsogolo chifukwa tonse tikugwirizana ndi masomphenya amodzi kuti tiziyenda chimodzi nkumapita pamodzi chamtsogolo. Zina ndi zina tazizindikira kuti ngakhale anthu akhala akudandaula tsiku lilonse pa trading ngati pano, mitengo ya zinthu mangokwera tsiku ntsiku, anthu nkumangodandaula, anthu upita ku nyumba kulibe chilichonse. Pano afike ayese ngati angapeze kanthu koma zinthu zosagwira. Zina zimene wathandizira kuvumbulutsa ni Vitumbiko Mumba, injinia Vitumbiko Mumba wanthandiza nthawi zina kuonetsetsa kuti kodi zinthu za malonda zuyenda cha mtundu wanji, chifukwa malonda ngakhale pakati pa dziko ili ndi dziko ili pamakhala madongosolo wake, ngakhale mdziko omo pamakhala madongosolo wake, koma wena zidachita kufika kuti nzadaladala kumasintha chilichonse tsiku lilonse ncholinga chakuti ngakhale kuno ukambilonjo aliyense akangodzuka azitukwana Chakwera, azitukwana boma ili, koma zili zinthu zopangana kuti anthu akakwiya ndiye kuti basi tibwerera ku zinthu zakale, tibwerera mmene timachitira kale. Anthu achuma angokhalabe owerengeka, inu nonse muzingogwira ntchito kugwira anthu ena pamene zinthu zanu sizikuthandizika, ngakhale inuyo simukuthandizidwa. Kuti mukachita ntchito muzilandira ntchito kolingana ndi thukuta limene mwakhetsa. Kulibe boma limene layamba kugula mbewu za alimi pa mtengo wabwino kusiyana ndi boma lino. Kulibe amene akutsimikizidwa kuti inu mukhoza kukhala zikhwaya panokha, kuchita kuyamba zikhwaya zochita kulenga. Tipereke mamiliyoni kwa anthu amene akuchita business, ngati ili apa ifike pena pake, koma ngati yafika kale apa mulandireso ndalama zambiripo kuti business yanu ikulire. Zikhwaya tikhale nazo zolenga tokha, tikatero ndiye kuti umphawi wadzaoneni tithana nawo. Vana ang'ono tachita kuyika daladala plani yakuti mwana akabadwa tizimtsegulira tsogolo account, akadzakwana zaka 18 ndiye kuti alikale ndi ndalama zimene zachulukitsidwa chifukwa cha investment imeneyo. Tichita bwanji zimenezo? Chifukwa miyala ya mtengo wapatali siku Ntcheu kokha, koma uchokera ku Karonga kuchitipa mpaka na kumsanje konse ku Phalombe, miyala imeneyo ilipo yambirimbiri, ndipo ngakhale graphite kapena rutile ziupezeka kuti ma deposits wake ku Malawi kuno ngochulukira kusiyana ni dziko lina lililonse pa dziko lapansi. Zimenezo ndiye chuma chimene tikhazikitsire sovereign wealth fund yothandiza kuti chitukuko chathu chiyende mwa msanga tsopano, chifukwa zinthuzi Mulungu adatipatsa kwa daladala kuti zitukulire dziko lathu. Tifuna inuyo mutsimikizike kuti tsogolo mukhoza kukhala nacho chiyembekezo chifukwa ndi la inu. Sitikukamba za ife amene zaka zathu zapita kale, kukamba za inu komanso wana wanu ndi wana wanu, kuti akhoza kukhala ndi dziko lodalirika loyima palokha losangoyendera ngongole. Chifukwa ngakhale ngongole zimene tubweza pano ngati dziko, wena adatenga ngongole zimenezo koma wosagwiritsa ntchito pa zimene adanena
kuti atengera ngongolezo ina inali misewu kumene koma yosatheka yayi. Lero ngati boma tikubwezabe ikhala ngati muja mmachitira inu nthawi zina kutenga ngongole yakatapira, ngongole yauti kusowetsa mtendere chifukwa nthawi ikakwana yauti ubweze iwe ulibe pogwira umalakalaka utalowa pansi. Koma musadziphe chifukwa cha ngongole, timakhala pansi nkukambirana ngakhale ngongole za nifizi kuti zonse ziyende mwadongosolo lake wosataya chiyembekezo yaye. Pa 16 September lapa nkuseli kwa sabata la mawali nkumene tukapita ukachita voti. Ndikupemphani inuyo kuti voti yanu muvotere Chakwera ngati president, tipitirize kukankha chitukuko chimenechi pamodzi ndi vitibuka mumba kuti zipite mtsogolo koma mofulumira koposa. Boma likhale boma lokukuyendetserani bwino kuti zinthu zanu zipite patsogolo mokukomerani. Tikugwirizana bana? Mwandimva kuno koma mwina ndikulankhula ni anthu oti sadalembetse. Kodi mdalembetsa? Ntaona amene adalembetsa. Muliko uko? Amene mukavote mdalembetsa mulipo yapa? Nanga apo mulipo? Ndikupemphani voti yanuyo kuti voterani Chakwera, voterani Mwayika Mwembeni, voterani kansala wanu. Ife tigwirizana kuti kuno zina zimene takhala tikuona zaka zonsezi tione kusintha kwake. Ayinkosi, Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pano pa Kambilo Trading Center kwamema wanthu kuti akavotera President Chakwera akavotera phungu wa chipani cha MCP komanso makhasa a chipani cha MCP. Apa tsopano ulendo wa president kumene kukwacha mpete pa khoti penipeni Ntcheu Central East constituency kwa ulemekezeka Abati Mapondera Mbawala amene akuyimira chipani cha MCP kumeneko. Tilandireni ku Blantyre ndine Mayeso Chekadzula. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyu. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within.